Sonwaba. Awona sicela kwenzeka ntoni nkosikazi? Kwenzeka ntoni? Ndiyafa. Isa ngapha. Nje, qala. Sithini? Sonwaba, bezomeza. Kaloku nkosikazi kuyayazi kaloku sivana umeza nje sithini ngoku? Hayi Sonwaba, ndiyazi ke nami bazokwenza njani. Tata ngomqamelelo. Naku ngicela ukuthini ke ngoku nkosikazi? Bekapha. Ubeki. Ngithini ke ngoku? Thini nkosikazi? Tata nasi isikere. Ewe isikere nisifumene. Uyeza. Hayi. Usha kaloku tyhala nkosikazi. Ke. Tyhini nasi nentloko. Nantsi ivele intloko. Nanku uyeza. Tyhala. Ke. Hayi ke nanko ke. Hayi. Tata nasi isikere. Sifumene nkosikazi naso. Ke. Tyhini madoda. Tyhini. Yo. Sokolisile nami umntana. Tyhini uyawedlala ifela apha ekhaya ke le. Nako khawumbambe nkosikazi, khawumbambe. Bethunana. Kuye nalona zinkosi. Yini na Bethuna. Hayi tata bengicinga igama lakhe benguThomas. Hayi. Yawumfanela nkosikazi. Tata. Sokolisile kodwa. Tata, ngesawukwenza njani bingekho enye indlela? Ndenze umsebenzi wabantu bangomama kodwa. Hayi, Nonqaba. Uyayivama silento sithethayo. Kwaye elicebo lizawusebenza. Ndiyaniva Mama Rose. Mna into endiyifunayo ke ndifuna laa mfana kunye nabantu aba bangokwabo bafumane indlela ebafaneleyo. Kuyo yonke ke ngoku le nto ndizawuyenza ndicela uqobe ndizobantu. Hayi ucinga uphuma kwakuba ugqiba kwakwenza laa nto zibuyele apha. Zuze apha kukho wenu apha. Uze apha kuthi. Futhi ke mntanam, akekho umntu onongena kule indlu. Le indlu ezogezeleka le. Akekho umntu onerayithi yoba asuke kolunye usapho eze kolulam usapho ngenxa besuke ebukhosini. Futhi yonke le nto siyenzayo siyenzabani. Kungoku udade wethu, mama wakho, idyevele lingakazi ukwenza nto. Uzuthi usawugqiba kuyenza yonke le nto eba. Ungabilili nayo imfesana, ungabi naxolo, wenze izinto zibonakale pha. Uba kufaneleke uba kufe umntu, makafe umntu. Makafe sisi. Usivile mntana le nto siyithethayo? Ewe, ndiyaniva Mama Rose. Kulungile. Benditheze ndifike ndithi. Melusi. Usizihlatyiwe. Uhlatyiwe usizo Melusi. Into yanini leyo mntatewethu? Uqale ngendike ngoThomas ngoku. Uthi kwenzeka ntoni kanye? Uhlatyile ntombazana inguNonqaba elasapho lungabhadlanga. Sisahleli indoni masahambe umkrobe esibhedlele. uNonqaba Nkosi yami angayenza njani into enje? Ndizokuthi sikhawuleze singachatheni ixesha. Asambini semsizo sibhedlele uyasidinga pha angafana nini na? Thomas. Hayi mntakwethu. Unonqaba lona mntakwethu. Asisabe ngoku yonke le nto mntakwethu. Asisoze yenzeke tu kwaphela le nto uthethayo wethu. Sizenza ngendlela yam. Mamela. Le nto sizenza ngendlela yam. Ndithi kuni masikhawulezeni sihambeni nesibhedlele. Masiyapholiseni maseko. Masihambeni somjongana. Nkosi zami.
Nonqaba. Nonqaba kwenzela ntoni waphathimele legazi? Uhlinzile nonqaba. Hayi manincubeka xa ekubhanqa uzohlinza njani? Ntasekhaya thetha kwenzela lo. Ndicela uhamba. Uhambe yephi? Ndimoshile. I think ndimbulele. Ubani? Usizwe. Ha? Ubulela njani phezu kwalo sewuyenzile already nonqaba? Bendizakwenza njani bezondibulala? Because bebezondihlasela babantu. Wakhetha ubulala nonqaba. Sicela uhamba ningamxeleli umama bendiyephi. Uzohamba yephi nonqaba? Nonqaba. Andiyazi ke ndiyamazi unonqaba ngulo unenkani and nani sibe ndiqanda nomntana onenkani ke mnakhe. Ufuna hambe wena. Ndifuna hamba uzohambe yephi? Uzohamba yephi? Izifemeka nonqaba. Akaphela ngihlala endlini. Ngaphandle azoya. Yo. Nonqaba sisi uyaphi? Ndasicela ungashiyi uyaphi? Nonqaba. Uyaphi nebhegi? Nonqaba uphethe nebhozo uyaphi? Cela ningawafi. Ndizophinda ndibuye. Ndicela ningandixeleli umama bandiyephi. Ndizophinda ndibuye. Nonqaba cela ungahambi ntasi. Nonqaba. Beka Nonqaba. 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 Uzive njani emva kwale nto yenzekileyo? Ndiyenze yonke into ebenisithi mandiyenze, ndalandela yonke imiyalelo. Kodwa emveni koba ndimhlabele ndiye ndanakuzisola. Yima, wazisola? Usisola ngantoni? Ngomntu obekudlwengula ekubethe kwenza yonke into le? Ekubhuqa. Uzondixelele ngoku into yobana wena uye wazisola. Ngumntu omkhathalele ngantoni lo? Ungakhange akukhathalele wena. Usisola ngantoni? Ngoko ke umbulela? Ndicinga njalo. Sucinga njalo mandiphendula umbuzo. Umbulele na? Ndicinga njalo kuba ndiye namhlaba amatyela amaninzi abesuswini. Ndive egazini uba laa nto ngelihlaba ndithe uhamba kulaa ndlela. Bendiyazi uzawudibana nabo phaa, bazawudibana nawe. Uyayibona uba isebenzile? Uye wamxelela uncame kanonolwazi into obuya? Andibaxelelanga ukuba ndiyaphi, kodwa nditheze bangamxeleli umama ukuba ndihambile. Kulungile ke. Ndizamxelela ngokwam udadethu ne? Nindivile ne? Ngaba yenzekile la? Hayi cacile. Hayi Melusi, uyanothusa. Kwenzeka ntoni ngosizwe Melusi? Unjani usizwe esibhedlele? Dadwethu, imeko kaSizwe esibhedlela ayiginyise mathe. Ininzi into abanixelele yona babelungu, kodwa yena mnqa ungaphambili into yokuba elabhozo eli lihlabe uSizwe ke kwacabalela gobela ngaphakathi. Lamchukumisa emathumbini. Ngoko ke kuzaye kuthi ekuhambeni kwexesha kube kwizinto angazukwazi uzitya. Uyayiva ke? Ithwani into enje? Sithwani isigezo sinje? Basichama lenhloko mani ngoko abantwana. Mantase, le nto siyeka kwaseqalile. Ukuba besiqondene nayo qala. Ngoba laa mntana uyayazi apha ekhaya basiyingozi. And ndiqinisekile apha khoyo uzimele. Uyabona, beyithelile ke leli baba masisongele kwaleqaleni lo yonke le. Sekunje nje apha nje. Yes. Sekutheni ngokhona sesiqala ngabantwana? Sesithethe sesiqala zinjubaki. Unomnqaba ugeza yena yenza uThomas kuye. Yes, lo mntana lo. Ke niyekele kumi yonke le nto. Ngoba laa mntana ke ndimqolo uqoqoqo. Akuphele yona into ibithethwa. Hayi celiwe dadwethu. Uthetha ukuthini ba nomntana ngomqawule uqoqoqo? Dadwethu asikwazi uyenza loo nto thina. Nalo ke itapile elivuthweyo. Kuthele luthambe unje mntana ndini. Yinto loluthambe kangaka. Imalusi.
Oh Thomas. Ongela wewe hapo. Phone hapo. Oh Thomas. Yini? Utheni sisithulu? Andivi bani yandisa? Jona ngikhabani phambane nemsekuzana apha. Hlalana phansi. Hlalana apha phansi. Jona melana apha. Kwanifuna nini mamelisa fa? Le nto uzayithetha apha nizophinda ndiphinde. Ngiyaqonda niyazi bandizele ntoni apha. Kwaye le nto ndizeleyo akho kubuya ngamva kuyo. Kodwa Thomas, ayisithi abahlabe usizwe. Ngusista wethu nonqaba. Yabona ukuthi uqonqelela yona angekwa ndawo kuyo. Into endifunayo ibhatala igazi lo mntakwethu ngilichithileyo. Noche, impunduzelawo. Nguwe owarepha usista wami. Ngoku akho gazi lizobhatalwa apha. Yabona umthatha la idwana. Jomela lapha. Yabona iqhubonqelela yona angeni kwa ndawo kwakuyo. Ikasista yakho yenzeka. Sonifaka kuloo nto. Yenzekile ayenzeka, yenzekile ke naleba usista wami ngabulali. And awunosuka ngapha uhlukumeza ifamily yethu. Ndicela ukuthi Ikhona inkosikazi lapha kwekhaya. Ikhona ekhaya. Ngikhumbula ukuthi kuyingozi apha. Kajoma lapha. Angizophinda niphinde lini. Kokwani ngaphinda ndithethe nani. Into endifunayo ibhatala igazi lo mntakwethu ngalichithayo ni. Ungangiqoli kabi. Yewethu, uthetha uba kwezi ntsuku zilithoba sekwenzeke le nto, seyenzekile. Hayi kaloku mna ndilindele uba mhlawumbi ungathiwa ziveki zimbini okuya phaa esineni. Loo nto kona besutho iyanikhathaza le nto. Into bangelibe nikhathaza udade wethu ungumuntu ostressa kakhulu. Uba kho ayiva nje le nto. Kaloku niyoxinizelelo lwengqondo. Hey, ngamaxeleko kodwa abantu bakwambabo. Sentsho kule minyaka ngoku, ngo-2002, xa umuntu ayommosha yokwenza ezi zinto zabo zimdaka, akazisebenzisi izikhuseli. Yho, hayi ngamaxeleko man, ngamaxungululo. Kodwa ke nalicebo. Lobi ingavakali kwa uvakala le nto bengathi into engakhange bekhona. Hayibo, lithini icebo lakho? Kuzafuneka ndiqale ndithethe nentombi le yam qala nonqaba. Uba kavumi? Kuyanyanzeleka kule into ekho ukuba avume ngoba namntana mphetheyo kwasasizwe asimfuni. Kamkelekanga kolu sapho lwethu. Kwa utata wakho, utata lamntana. Asimfuni nomntu.
Khona makazi. Ukhula sisi. Kodwa ngasukhathazeka mntana. Likhona icebo esilicinga isingalenza. Cha wena ufuna uqinisekisa into yoba uzawuhambelana nathi kwaca. Asiba umama ukhe wafika lapha. Uzobakho ingxaki. Njengomama lapha. Angoyiki umamakho. Andoyiki mamakho, andoyiki malume wakho, andoyiki tatakho. Phofu mandithi andoyiki kwami lapha kule family yakho. Kwa mamakho lo ngixelela ngaye angonomvungulo lapha kum. So unganixeli ngomamakho. Into mawuyenze nanzo nimamela lapha. Into ndikubizele yona apha. It's either ndiyanibulala kanye lento senza ngenye indlela. Ima uzasibulela sisentweni thina ngoba khona senzileyo thina. Akhona ininzi leyo vele. Kodwa umuntu owenze into ngisister wakho. Ngoke ke apha kule family izofuneka kuchithakala igazi. Thomas amazi ba unonqaba asimazi kwa thina ba uyephi. Wafika apha thatha ibags zakhe waphuma ngomnyaka akasicela ba uyaphi. But setha sithetha nqameka sadibanisa bana nobe eCape Town onye family yethu. Asimazi thina ba uyephi. Hayi, angendawo ke kuleyo. WaseKapa, waseJozi waphi? Angendawo kuyo yonke lonto. Banimamela mina. Kunonifuna nenzile yona. Ufuna ukumithisa. Mithisa mna? Thomas uzolala njani nami udlungile umuntu asekhaya? Ngokwayiva plan uphambene Thomas. Hayibo, yenzeka nje lonto. Into ngathi awuyazi nje lonto. Suzulisa manje uyalento ndithetha ngayo. Kanti wena ufuna bekhumna nasebukhosini apha wena? Ngoba uyandazi niphume ebukhosini mosini. So xa kumna nasebukhosini apha khona unayidinga, uphila kamnandi. Ayifuni lo mbilo wena. But ke if uyifuna utsho, kodwa nima uyazi nansi. If uyifuna lento ndixelela yona, sawuvala amanzi apha kuwena. Sithathela tanki, sihambe nalo, sivale kwandlela. So nifumane kwandwendwe apha. Nokuphila ubomi bentshontsho, ndeniyofa. Ukuwe bakuthini? Besikisa nodliwano ndlebe noThomas. Yewagqiba ekubeni yonke lenyewe yenzikayo apha. Ayithathe lenqilelo ngokwakhe. Undicela ba uThomas njengoba sithetha uhleli nabantwana. Ewe, uThomas uhleli nabantwana. Kwaye uthe unazi izigqibo zayo yonke lento yenzikayo apha. Sakutheni na ngoku uThomas esikhuphela ngaphandle sibala ngaphandle entweni esizenzayo bese ngayiqanga sonke kanti lento. uThomas ulungile uThomas ngoba kwalelo siye silikhozo pha iyawuphathakala yonke lento le. Yabo. Benicinga bathina abantwana. Siza kubafundisa esona sifundo bangazange basibona apha ebomini. Sifundo sinjani eso? Oh, uqalile ke nale mibuzo yakho engangoboya benja. Ndithe kuwe siza kubohlwaya abantwana. Xa niwohlwaye ngingabazophinda babuye. Yazi into eniceliwe. Iyangithandabuzisa manje indlela othetha ngayo. Ingaba wena unalo na icebo lokuba singabohlwaya njani nabo abantwana? Ndinalo. Masiyene emntwini. Esona sisombululo ukuze baphambane bonke kula family. Celiwe. Hayi dadewethu. Ayisosombulule tu eso. Iyeza. Alivumelani tu now tu. Isisombululo liyeza kuphela. Celiwe, ndithi kuwe alivumelani tu now. Anokuxhasa tu apha. Uba besizababulala ubuza bakhona. Mhlawumbe. Dadethu mamela ma unonqaba lapha endlini abethekeze lingaxeleli into yoba ulapha endlini ngoba akafuni ube uhamba umkhangela kodwa kukhuselekile ndiyathemba uzayiva into yoba uzayiva into ayenzileyo kubantu bakwambana ndiyacela ke dadethu zingakhathazi loo nto futhi ungamngxolisa umntana
ngoba sesigqibo sethu esiyana nobeSuthu sithe naye makazibuyisele kwalasapho ngendlela yakhe afuna kuyenza. Kodwa ke dadethu uzumncede ufumana kwakho lo myalezo ukhawuleze uzapha endlini ngoba funeka sithethile sihleli phansi sithethe ngoba yonke le nto ifuna ukulungiswa. Uzungakhathazeki kodwa wena ngoba akho nto bazayenza kuwe. Ndiyakwazi ke wena ngumntu wezigulo zakho, ungakhathazeki ungazigulisi. Sizawuhlala phansi siyilungise yonke le nto ngoba nathi asifuni into ezoba ngumqobo endleleni. Enkosi. Siyenze kakuhle yonke enye into nje ngoku. Kulena kutheni kunzima kangaka? Yazi sinobeSuthu. Ayikho lula yonke le nto. Ukuba ndinophinda ndifumane abantwana apha, umzekelo kwixesha elizayo kuzofuneka uba nditshatile. Ukuba phaya emtshatweni ufuna ndibe nabantwana, izambizela ingxaki yonke le nto. Hayi bo, ufuna undixelela uba wena ufuna ukhulisa umntana weRape? Uzawukwazi umkhulisa lo mntana? Andizokwazi ukhulisa umntana odlwengula. Uyayazi nje nawe into yobana ooMiya noDloma zange badibana kwasekuqaleni, yinto indala leyo, azange kwavana. Oncaphayi azange bavana tu nombamba. Asifuni kwamntana ke apha ekhaya thina owaba bantu. Uyayazi into yobana ndiphangela phi? Ndiphangele ekliniki mos, uyayazi loo nto leyo. Iipilisi ndinazo, akunyanzelekanga into yobana uyude uye edolophini. Ndiza kuphathela iipilisi izenzekele laa nto, suba nexhala. Kungoba uba uyamgcina lo mntana uzawuthini ngomamakho? Ufuna umamakho agule? Ufuna umamakho asweleke? Andifuni afa umamam. Emveni kuba ndiyenzile yonke le nto, ooMiya abazundiqumbela. Asoze bakuqumbele. Iyaziwa kho mntu ungayaziyo le nto. Kudala kwangavanwa kule mizi. Zange yadibana le mizi yomibini. Azange yadibana. Yazi aniphethe wena sami stories covered gobo bomi ngaphandle kwakho ntombi soze survive isithandwa you my one and only and Joe ndekuthanda kunekinta tyambe enhle njengawe inkosi yethandaza yes indlela enhle ngayo le ntombi yamangazi ayishoti ngeweave ayishoti ngoqhunqwa ayishoti ngamazazi uyanibamba uthando lwakhe ngenza wami ngokubandayo she's all I need xa nongabiki ngaqala slowly niphambane and lose umthangane hurting your feelings soze niphazame I promise you ngizakuphatha soft I'll give you more than comfort with the best couple ecasinos asinandanga silondo sancane nehaters esinomona xa zisibona ziyadana zikholwa ziyajama bengathi sibona umbono sithathame inoba kanjani bamna nawe singandawonye siphile ubomi kungekho mntu osijajayo sondela close ngizakubamba ndikunike yonke into oyifunayo wena unikhona emasibayo Yeah, boy.